Tsob nuav yog tsob lemon balm. Meskas tsob lemon balm nuav taab tau muaj nyob rua tom greenhouse, yog leej twg xaav yuav lug cog ces mej moog yuav lug cog no, nwg mos mos nwg hlaav zoo zoo le nuav hab. Lub sij hawm ntawm nuav ces naag lug lug ntawm peb nuav ces nwg kuj hlaav zoo zoo heev kawg nkaus le hab os. Kuv kuj muaj ib tsob nyob rua tim nuav hab yom. Kuv cog npaum le nuav tsob xwb ces kuv kuj siv tsi taag le hab. Nwg nyav nyuas pib hlaav xwb na, ces nwg tseem yuav hlaav lub lub heev tuaj. Tes mej moog yuav le nuav coj lug cog xwb ces mej yeej siv tsi taag lawm. Kuv yuav qha mej has tas tsob lemon balm ntawm nuav nwg paab tau dlaab tsi na. Kev raws le kev tshawb fawb puab qha has tas lemon balm nwg paab tau rua txuj kev nyuaj sab ntxhum plawv. Kws Meskas hu tas depression no yom, nwg kuj paab tau le ntawd hab. Nwg paab tau rua anxiety. Nwg kuj paab tau rua kuas peb txhob lug lug ntswg hab. Yog tas peb leej twg muaj allergy, peb muab coj lug tshaub ua ris haus tas peb yuav tsi muaj allergy. Nwg paab tau rua kuas mej tawm qhov ncauj na, mej tawm ncauj na, es nwg kuj paab tau hab. Yog thaum twg mej kiv kiv taub hau, mej qaug qaug ncig leeg, tsob lemon balm no mej muab coj lug tshaub haus, nwg yuav paab tau rua kuas mej txhob ho qaug ncig leeg, txhob xeev ntuav los tej ntawd. Nwg paab tau rua mob, kuas peb txhob mob taub hau hab. Kuv qha rua mej tas tsob lemon balm no na, nwg yog ib tug cawm seej kws dlaws tau rua thaum kuv mob taub hau na. Kuv mob taub hau heev ces kuv noj tshuaj Tylenol, Advil dlaab tsi los kuj tsi zoo, tab sis kuv muab dle kawg kag ob peb lub ntsis coj lug tshaub haus xwb ces ua le kws 30 nas this xwb ces kuv taub hau zoo le lawm. Peb coob tug kuj coj lug siv ua tshuaj phiv hab os. Yog tas peb noj ib yaam zaub mov twg phiv lawm es mob taub hau los, los mej noj nqaj ntseg, mej phiv nqaj ntseg lawm los tsob nuav yog ib tsob number 1 hab na, zoo heev le hab. Thaum twg peb cov nam tsev peb coj khaub dluag es peb mob mob plaab na, los yog peb cov ntxhais es coj khaub dluag mob mob plaab no ces peb muab coj lug tshaub haus no ces nwg paab tau kuas peb txhob, thaum peb lub cev dlaag ntawd es peb txhob mob mob plaab hab. Kuv qha rua mej tas tsob ntawm nuav nwg zoo tshuaj mob kaug nav heev le hab na. Thaum kws mej mob kaug nav no ces mej muab ib dlaim nplooj ib lub ntsis tsoo tsuag tsuag coj lug qhwv kag mej tug kaug nav, mej muab tum ca na, ces yog mej ntxiv no ces ib tsaam los yog ib plag xwb ces mej tug nav ca le zoo lawm hab. Yog peb noj tsob lemon balm nuav muab ua ris haus, muab noj ntswg qhaub poob, peb noj le kws noj puas hub le xwb os. Tsob lemon balm nuav na, nwg tsi muaj qhov kev pom sij rua peb lub cev le na. Yog mej noj tsob puas hub le caag no ces mej noj zoo le ntawd xwb. Mej kuj muab txhoov coj mus xyaw nqaj los coj mus xyaw qhaub poob, xyaw fawm nyob ntawm mej nyam le xwb na. Nwg paab tau rua, yog peb noj noj le nuav ces peb yuav hluas no, ces tshawb fawb qha tas peb yuav hluas, nwg yuav ua rua peb cov nqaj zoo nkauj tuaj, peb cov skin tone na yuav rov qaab caub caub xub tuaj no. Kev tshawb fawb qha le ntawd, kuv muab Amelikas cov kev tshawb fawb lug qha has tas tsob lemon balm nuav nwg zoo npaum le caag hab. Thaum kws peb haus tsob lemon balm nuav no tes piv xam has tas mej muaj ib tug me nyuam yuav moog xeem ntawv yom, nwg yuav moog college, nwg yuav xeem ntawv los txug lub caij kws puab yuav xeem ntawv es nyuaj nyuaj sab ntawd no tes peb muab tsob lemon balm nuav coj lug ua ris rua cov me nyuam haus no na, cov me nyuam los yog yug tug kheej haus no tes nwg yuav relax puab lub hlwb ces puab yuav moog xeem tau ntawv zoo zoo heev, ces puab cov qhab nees yuav nce tuaj. Ces vim le caag ho paab le ntawd? Vim rua qhov moog calm down puab lub paaj hlwb, kuas lub paaj hlwb nuav txhob muaj qhov kev xaav has tas kuv ntshai tsaam ces kuv yuav poob kuv qhov test los, los yog kuv ntshai tsaam kuv xeem tsi zoo no ces puab tsi muaj qhov xaav le hov no na. Ces calm down hab relax puab lub mind, ces puab moog xeem ntawv tes puab cov qhab nees yuav nce no. Peb cov ua nam txiv yub ntsoov le ntawd, thaum twg mej cov me nyuam yuav moog xeem ntawv los muaj kev nyuaj sab los no tes mej ncu ntsoov muab tsob lemon balm nuav coj lug tshaub rua puab haus es nwg yuav paab puab hab. Tsi taag le xwb, nwg paab tau ntau yaam, ib yaam le kws mej muaj pob cos, mej khaus pob cos es mej taws ib co pob suv rua ntawm mej cev, mej lub body na, ces mej coj moog tshaub ntxuav no na. Mej coj moog tshaub ntxuav ces mej cov pob suv los yog cov rash ntawm mej lub cev yuav pawv. Kuv tub sim lawm nwg yeej paab tau tag tag le hab na. Muaj ib zag kuv tug me tub nwg ua tau ib co cos es thoob plawg ib ce ces kuv ca le dle ib ua ntau ntau coj moog tshaub, ces kuv muab nwg coj moog tsau, ces kuv muab nwg dlaa, ces kuj ca le pawv. Kuv siv tug lemon balm nuav coj lug ntxuav cov pob suv hab haus Paab tau ib yaam li peb Moob tsob ntoo yuj na, nws haib npaum li hov hab. Kuv xaav coj lug qha rau peb suav dlawg paub hab. Yog tas mej leej twg xaav paub txug tsob lemon balm no na, mej moog ntaus nyob rua huv Google, nwg yuav qha meej meej rua mej has tas nwg zoo le caag, nwg paab tau zoo le caag, mej siv le caag. Tab sis nub nuav kuv yuav qha mej tas, ib plag nuav kuv yuav dle coj moog ua thim qha rua mej haus le caag hab. Ncu ntsoov has tas tsob lemon balm nuav yog ib tsob kws tsi muaj side effect le na. Mej yim haus ntau yim zoo le hab xwb os. Es mej noj npaum le kws mej noj zaub txhwb qab hab dlog hab, nwg siv zoo le ntawd hab xwb na. Es nub nuav kuv muab coj lug qha rua peb suav dlawg zoo le nuav, xaus le nuav xwb. Yog leej twg xaav paub los mej moog tshawb fawb ntxiv tsob lemon balm nuav. Tsob nuav mas kuv tsi pub tu noob kag nyob ntawm kuv lub yoj nuav le hab, rua qhov vim tas qhov kws kuv cog hab kuv siv nuav ces yog mob taub hau na. Thaum kuv mob taub hau es Meskas hu tas migraine na, nwg